Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi asy-syarif, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah sedaya ingkang mugi tansah dipun rahmati, dipun mulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur ing dalem menika kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala kita dipun takdiraken saged nglaksanaken saperangan ibadah ingkang utami, saged nglaksanaken salat maghrib kanthi berjamaah lan dipun lajengaken nggih menika nderek kajian ing dalem menika. Mugi-mugi napa ingkang kula lamsami tindakaken ing dalem menika tansah pinaringan kanugrahan, tansah pinaringan rahmat saha keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salam salawat mugi katetepaken dumateng uswah hasanah kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng para penderekipun, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in saha sinten kemawon ingkang tansah nderek tuntunan saha syariatipun dumugi benjang wonten ing yaumil kiamah. Mugi-mugi kita sami termasuk umatipun Rasulullah ingkang mugi samangke pikantuk syafaatipun wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral muslimin, arsyadani wa arsyadakumullah. Kita lajengaken kajian kita nggih tasih babakan kalian racun-racun bagi hati nggih. Nggih menika diantarosipun nggih menika berbicara berlebihan atau banyak berbicara. Nggih menika termasuk racun hati yang paling berbahaya. Bahkan perkawis ingkang sering menjerumuskan umat manusia wonten ing jurang api neraka niku ingkang kathah-kathahipun nggih menika saking lisan. Lisan dan kemaluan inilah yang paling sering ndadosaken seseorang keluar dipun siksa, dipun adab wonten ing neraka. Awet lisan menika nggih niku saged melahirkan dosa-dosa yang sedemikian banyak. Berbicara berlebihan, kalau wingi ingkang dipun bahas nggih menika bicara yang tidak berguna, boten wonten manfaate, boten wonten faedahe. Niku nggih termasuk racun bagi hati. Lah sak menika berarti kita kaji sareng-sareng, kita bahas sareng-sareng, sinau sareng-sareng bab ghibah. Nih, ghibah asring mireng nggih kula sami menika perkawis ghibah ya. Nek cara basane awake dhewe ngrasani wong liya, mbah tanggane, mbah kancane, mbah sinten kemawon nggih. Niku dirasan-rasani, ngrasani. Nah niku ghibah basa Al-Qur'ane nggih menika ghibah. Lah definisi saking ghibah niku napa? Ghibah niku kados napa kok disebut ghibah menika? Nah menika berdasarkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken dening napa menika sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau ngendika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, atadaruna mal ghibah? Qala dzikruka akhaka bima yakrahu
Qala ara'aita in kana fi akhi ma aqul? Qala in kana fihi ma taqul faqad iktabtahu wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu. Menika hadis diperiwayataken dening Abu Dawud lan ugi Imam At-Tirmidzi, Imam Muslim ugi ya, Ad-Darimi lan sedas-sedasipun. Ingkang artosipun bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nate tanglet dumateng para sahabat. Atadruna mal ghibah? Apakah kalian tahu? Tahukah kalian? Apa do ngerti sira kabeh apa sing diarai ghibah kuwi? Apa itu ghibah? Lajeng para sahabat menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Allah wa rasuluhu a'lam. Qal lajeng Rasulullah SAW bersabda, dzikruka akhaka bima yakrahu. Ghibah itu adalah engkau membicarakan saudaramu tentang sesuatu yang tidak disukainya. Dados nek kira-kira jenengan ngendika babakan rencang panjenengan utawa sedherek panjenengan atau tangga jenengan, nek kira-kira niku dipun mirengaken dumateng tiyang ingkang dipun ghibahi kala wau, piyambakipun boten seneng. Ya itulah ghibah, gitu. Ghibah. Sanadnya itu betul terjadi begitu. Ya. Tapi dia itu enggak suka kalau itu dibicarakan. Ya, boten remen. Ya, itulah ghibah. Ya. Seseorang lajeng bertanglet kali Rasulullah SAW. Bagaimana jika apa yang aku bicarakan memang ada padanya? Ya. Memang dia memang betul-betul misalipun napa menika pelit, misalipun bakhil. Ya. Faktane ya bakhil tenan, ngoten. Realitanipun nggih pancen nggih bakhil tenan, pelit tenan. Gitu. Jangankan kok sampai dijalui sesuatu sing berharga, barang remeh temeh men kadang-kadang nggih mboten diparingke kok ini. Jangankan dikasihkan, dijilahi mawon angel gitu. Faktane pancen ngoten niku. Ning nek piyambakipun disebut ghibah napa disebut bakhil pelit ngoten nggih mboten seneng. Nah, nek itu memang betul fakta terjadi seperti itu, ya beliau bersabda, jika apa yang engkau bicarakan itu memang ada pada saudaramu, berarti engkau telah menggibahnya. Itulah ghibah. Gitu. Jenengan membicarakan aib sederek jenengan, kalau itu dibicarakan itu dia kalau mendengar dia gak seneng. Ya. Itu namanya ghibah. Ya. Bagaimana kalau ternyata itu benar? Gitu. Itu ghibah. Kalau nggak benar bagaimana? Ya. Jika tidak ada padanya alias tidak sesuai fakta, ya apa yang dibicarakan itu ternyata tidak sesuai dengan realita, diarani pelit, ya ternyata aslinya dia orang yang sangat dermawan, tapi karena dia nggak suka maka disebarkan kemana-mana itu adalah si fulan itu pelit, si fulan itu bakhil, si fulan itu begini dan begitu, ya dibicarakan padahal nggak sesuai fakta, faktanya bukan mengatakan, ya. Maka kalau seperti itu yang terjadi, berarti engkau telah melontarkan tuduhan dusta kepadanya. Loro-lorone enten apike napa elek kabeh, Pak? Elek kabeh. Nggih, ngendikaaken eleke walaupun niku fakta. Nggih. Niku jenenge ghibah. Ning nek jenengan ngendikaaken ternyata tidak sesuai fakta, niku jenengan fitnah, gitu. Podo-podo leh dosa. Pramila ya ampun ghibah, ampun fitnah, gitu. Membicarakan aib saudaranya. Ini yang paling sering kadang-kadang kan begitu, gitu. Ibu, ya, janjane ya mungkin mboten ibu-ibu kemawon, ya. Ning sing paling sering nek ngomong-ngomong kan kadang-kadang ibu-ibu, gitu. Mengke kumpul-kumpul, gitu. Enten sing mboten dugi damel bahan pembicaraan, gitu. Engko ganti wong liya meneh sing ra teko genti nggo bahan pembicaraan, gitu. Lah nek padha-padha mang buka-bukaan kok datang mriku enten wonge diomongke jelas-jelas ngoten. Niku mboten ghibah, nggih. Mungkin dados napa menika? Mungkin damel tabayun.
Tapi sing paling sering nggih ngoten niku sing terjadi. Nek sing kancane ora teko ya niku sing dados bahan gibah, ya. Bahan pembicaraan, dienggo bahan omongan. Kok ganti sing liyane genti ora teko ya dienggo bahan genti ngoten lho. Nikulah yang terjadi seringnya seperti itu. Pramila menika menapa menika kebiasaan ingkang boten sae. Kebiasaan niku kebiasaan sing boten sesuai kalian syariat niku malah mengandung dosa, semaksimal mungkin dihindari. Nggih. Mending ngendika sing sae-sae kemawon. Nek mboten saged ngendika sae nggih langkung sae, kendel kemawon langkung selamat daripada lesane kadung ghibah, kadung lesane pun memfitnah. Wong kadang-kadang mboten sesuai fakta, tambah-tambahi, dibumbon-bumboni. Biasanya ngoten niku nek cerita. Gitu. Ceritane wong asline sak meter dadine 2 meter apa 3 meter. Senengane cerita ngoten, seneng dipunjul-punjuli, ditambah-tambahi. Ya, padahal mboten sesuai kalian fakta dan realita. Pramila kedah ngatos, atos niku nggih dosa. Nggih, loro-loro dosa, fitnah nggih dosa, nggih, ghibah niku nggih dosa. Nyebutke eleke sederek sanesipun. Nggih. Nek misalnya peniku disebut di hadapannya dia mesti marah. Lah itu jangan kita sebut. Jangan kita napa menika? Jangan kita jelek-jelekkan di situ. Kita sebarkan aibnya, jangan. Niku nggih perkawis gara-gara lisan. Nggih. Pramila dosa lisan niku kathah saestu. Nggih. Nah, mungkin dipun bahas tunggal pokok tunggal kathah niki, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman wonten surat Al-Hujurat ayat 12 ya. Engkang penggalanipun wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Dan janganlah sebagian kalian itu menggibah. Ya. Bahasanya memang begitu, Pak. Yaghtab ya. Janganlah sebagian kalian itu menggibah sebagian yang lain. Sukakah seseorang dari kalian itu memakan daging saudaramu yang sudah mati? Ya. Kudune nek akal waras makan bangkai saudaranya niku njijiki mboten, Pak? Jijiki lho mosok yo arek bangkai saudaranya yang sudah meninggal dunia mosok kok Sumanto loro. Kemutan Pak Kisahipun Sumanto. Ya. Kanibal saking pundi niku? Pemakan mayat. Gitu. Dokeri mayate di pangan, dipotong-potong, diiris-iris, dimakan. Napa menika? Dagingipun. Tapi saat ini kita pun tobat itu. Pun di penjara berapa tahun niku tedangu niku. Nggih. Secara nalar, secara akal sehat itu mesti akan jijik Pak makan daging manusia sendiri, Pak. Walaupun itu memang banyak di daerah-daerah, kadang-kadang di negara-negara yang lain sok terkadang ya enten terjadi seperti itu. Lan turene daging menungso niku turene enak turene gitu. Lah enake kaya apa ya jenenge daging menungso? Apa ya dipangan gitu. Nggih, niku enten kisah nyata niku napa menika suami istri jualan daging ya, dagingnya kok biasa-biasa malah mudra-mudrup meh mati niku. Lah suatu ketika niku melakukan pembunuhan tanpa disengaja, mateni wong bingung saking bingunge, akhirnya dagingnya diiris-iris, dirajang-rajang, didol. Numani masih tuku tuman, rasanya kok enak dagingnya. Ya, akhirnya tumbas mulut sampai permintaan itu katanya dikatakan itu daging apalah gitu ya. Ya, itu impor dari luar negeri. Itu jadi luar negeri sana, Pak. Ya. Nah, ya seperti itu ya katanya enak katanya. Cuman kan kita secara manusiawi akan ndak tega lah, itu manusia dimakan sendiri. Naudzubillah min dzalik. Seperti binatang. Ya nek nggak ada akal sehat jijik Pak. Masuk apa ya tega ngonteng-ngonteng menungso dhewe gitu Pak. Jadi pedus sama sapi itu kan biasa Pak. Pas Idul Kurban itu kan biasa beteti ngoten niku. Lah nek menungso ya tegel-tegele ngoten. Niku Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala sampun nyebataken wonten mriki.
Ya. Dipun gambaraken tiyang ingkang suka ghibah, membicarakan aib atau kejelekan keburukan saudaranya, meskipun itu faktanya memang begitu, gitu. Itulah ghibah niku kados dene memakan bangkai saudaranya, gitu. Maka tentulah kalian merasa jijik kepadanya. Ya. Niku Al-Qur'an sampun nyebataken nek ora jijik berarti niku wis wis pikirannya wis kongslet, sampai nggak jijik dengan memakan bangkai manusia atau daging manusia. Kados dene artis pundi niku sing Cina napa niku sing malah dibunuh mantan suami dan keluarganya, dimutilasi, sebagian dagingnya dimasak jadi sop. Masya Allah, iya tega-tegane ini. Padahal mantan bojone Dewi. Itulah kalau manusia mboten dipun bimbing kalian wahyu saking Allah, yang terjadi itu seperti binatang. Bahkan kadang itu lebih sadis, lebih sesat daripada binatang. Pramila umat manusia menika butuh naminipun agami supados benten kalih kewan, gitu. Nek mau urusan mangan terus kemudian tempat tinggal berkembang biak niku kewan pun saged, rasa dadi menungso kewan pun saged, nggih, berkembang biak, nggadahi rumah dhewe, gitu. Damel omahe dhewe ngoten niku saged. Nggih, sekedar makan itu binatang pun bisa. Burung ya pinter, semut ya pinter. Nggih. Gawe omah ya pinter gawe omah. Mau berkembang biak mereka berkembang biak. Cari makan mereka nggak mikir, yang penting mau terbang di pagi hari, sore hari pulang sudah kenyang, gitu. Niku tawakale burung, mboten ate napa menika istilahipun nandu makanan di sarangnya, mboten. Tapi setiap pagi dia keluar, sore hari pulang ke rumahnya dalam keadaan kenyang. Itu Allah yang menjamin rezeki pun kados mekaten. Nek naming kados mekaten panggesangan kula lamjenengan sami niku mboten benten kalih kewan, mereka bersenang-senang wa yatamatta'un wa yakulun kama ta'kulul an'am, sebagaimana makan-makannya para binatang-binatang ternak. Niku tiang-tiang ingkang boten beriman, orientasi hidupipun naming perut lan bawah perut, ndak lepas dari itu. Wis mung kuwi tok urusane weteng karo ngisor weteng. Niku padha karo kewan. Lah kula sami dados tiyang ingkang beragami, beriman, tentunipun mboten kados mekaten. Nggadahi akal ya dipun ginakaken, pundi ingkang sae, pundi ingkang awon niku mangertos. Awit kula sami dipun paringi akal. Sesungguhnya bertakwalah kepada Allah, ya, dipun perintahaken malih wattaqullah, padha wedya sira kabeh marang Allah, padha takwa sira kabeh marang Allah. Sesungguhnya Allah Maha menerima taubat lagi Maha penyayang. Artinya janganlah sebagian dari kalian itu membicarakan sebagian yang lain ketika ia tidak ada dengan sesuatu yang menyakitinya. Niku wae lagi. Nek membicarakan prestasinya tidak apa-apa. Orang biasanya dibicarakan prestasinya seneng tuh Pak. Ya, seneng kan gitu. Oh, berarti mendapatkan pujian kan gitu. Tapi nek niku sing jenengan bicarakan tuh aibnya, sinten kemawon nek aib niku diumbar teng pundi-pundi niku kabeh wong nggih mboten seneng, gitu. Kados dene jenengan niku nek diumbar aibe kalih sedherek senesipun nggih mboten remen. Sami tiyang senes niku nek aibipun dipun umbar niku nggih mboten seneng. Niku lagi bab pramila Islam niku njagi. Syariat Islam niku njagi supados pergaulan manusia niku sae, kalih tangga tepalipun nggih sae, hubungan kerabat niku sae, pramila dilarang naminipun ghibah. Supados boten cekcok, awet mengke nek krungu kowe jare ngene. Jadi ngomong sapa? Sing ngomong Mbak Yu kae lho. Lah akhire pun apa? Terjadi congkrah. Terjadi perselisihan di tengah masyarakat, akhir dadi padudon. Karo tanggane do padu, karo dulure ya malah padudon dhewe. Lah Islam itu mencegah yang seperti itu
pramila wonten syariat dipun atur aja do gibah walayak tabatukum ba'dha, janganlah kalian itu saling menggibah satu sama lain. Lalu Allah membuat perumpamaan tentang gibah. Ya, sukakah seorang dari kalian memakan daging saudaramu yang sudah mati alias sudah menjadi mayat? Ya, jelasnya bahwa ketika Anda menyebutkan kejelekan saudaramu yang tidak ada di hadapanmu, sama artinya dengan memakan dagingnya padahal ia sudah mati, sehingga tentu ia tidak akan merasakannya gitu. Sing napa menika jenengan rasane niku ora krungu, nek mboten krungu ya mboten krasa. Tapi mengke nek krungu, nah niku saged dados masalah. Ya. Tentu kalian merasa jijik padanya, maksudnya karena Anda tidak menyukai hal itu, ya, nggak suka, sehingga jauhilah pembicaraan tentang kejelekan saudara kalian. Ya. Ampun membicarakan keburukan atau aib sederekipun. Nek niku teng organisasi, kersane organisasi ini pun menika berkembang, nggih mboten terjadi perselisihan antara anggota organisasi napa kemawon, nggih menika dipun jagi saestu. Ampun ngantos mengko nek sing teko misalnya anggotanipun tiyang 7 gitu. Engko sing ra teko siji niku sing siji niku wau damel bahan pembicaraan. Engko sing liya dina sing ra teko genti sing liyane genti. Nggih. Sing liyane genti niku akhire nggih bahan pembicaraan. Niku mboten sehat. Mengke akhiripun saling menapa menika mengumbar aib saudaranya masing-masing. Suatu ketika kita barangkali yang mengumbar aib saudara kita, suatu ketika kita sendiri pun juga akan diumbar aib kita. Nggih. Pas awake dhewe mboten dugi genti, akhirnya awake dhewe sing dienggo bahan gunjingan genti, bahan gibah genti, ngoten. Pramila ampun gibah. Walaupun kadang-kadang memang nek napa menika pun napa nggih, kadang-kadang lesan niku enting keceplosan ngoten niku nek mboten dipun stop, mboten dipun rim saestu niku kadang-kadang nggih refleksipun pengene ngomong ngoten nggih. Nah. Dan niku dipun cegah. Nek pun kelingan ngoten segera istighfar, ya. Lajeng napa? Lajeng berhenti. Ampun dipun terusaken. Daripada mengke tambah dosa niku. Dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, aku pernah berkata kepada Nabi SAW, cukuplah Sofiyah begini dan begini. Ya, niku menjelekkan Ibunda Sofiyah. Ya, biasa tau ngoten niku. So kadang-kadang antara istri, karena istri Rasul kan lebih dari satu, ya, ada 9. Nah, niku ya rentan saling napa mereka menjatuhkan satu sama lain. Memang terjadi. Ya. Ada kecemburuan satu dengan yang lainnya. Ada grup-grupan, ya. Ada grupnya Aisyah dengan Hafsah, kemudian ada grupnya yang lain lagi. Ya. Itu kadang-kadang terjadi seperti itu. Itu dalam rumah tangga itu ya seperti itu. Kadang-kadang terjadi seperti itu. Saling bersaing untuk memperebutkan hati dari Rasulullah SAW. Nah, suatu ketika Ibunda Aisyah berkata kepada Rasulullah SAW, cukuplah Sofiyah itu begini dan begini. Ya. Sebagian riwayat hadis menyatakan beliau kemudian bersabda, sungguh engkau telah mengucapkan kalimat yang jika dicampur dengan air laut niscaya akan berubah warnanya. Ya, Masya Allah. Sampai Rasul memberikan gambaran perumpamaan, nek omonganmu kuwi dicampur karo banyu segara, banyune minggu jadi berubah warnanya. Wis ra biru neh ganti warnane butek. Berarti ngoten. Niku saking napa? Saking bahayanipun ucapan ghibah kala wau. Nggih. Mengatakan tentang Sofiyah itu begini. Yang jelek-jeleknya yang dibicarakan di hadapan Rasul SAW. Maka Rasul menegur, ya, menegurnya. Ya. Sungguh engkau telah mengucapkan sebuah kalimat yang jika dicampur dengan air laut niscaya akan berubah warnanya. Niki saking berarti bang saking bahayanipun perkataan ghibah.
Ibunda Aisyah berkata, aku pernah menceritakan seseorang kepada beliau, pada yang lain lagi. Lalu beliau bersabda, ma uhibbu anni hakaitu ahadan wa anna li kada wa kada. Aku tidak suka engkau menceritakan seseorang meskipun aku diberi harta. Ya. Hadis ini melarang keras perbuatan ghibah. Jadi Rasul nalika Ibunda Aisyah itu membicarakan orang lain yang kira-kira itu adalah suatu yang tidak baik, niku Rasulullah menegur Ibunda Aisyah gitu. Kanthi teguripun tentuipun teguran dengan yang baik. Aku tidak suka engkau menceritakan seseorang meskipun aku itu diberi harta. Ya. Aku mbok kei bondo sakmene nek kon ngrungokke ceritamu. Ibaratnya ngoten nggih, cerita tentang orang lain, keburukan orang lain aku ora seneng. Walaupun aku dibayar. Ibaratnya ngoten. Dibayar duit to. Kon ngrungokno cerita ngono kuwi aku ora gelem. Tidak suka. Ya, Rasul tidak suka seperti itu. Maka nggih niku wau ya, jangan suka untuk mencari celah orang lain. Nek goleki kesalahan orang lain ketemu mboten, Pak? Jenengan arek ngecek tiang sunah ngoten. Goleki kesalahane ketemu mboten? Akeh. Goleki iku ngene, kurang ngene. Nek napa menika goleki kesalahan tiang sunah niku pinter, ning kadang goleki kesalahane dhewe angel. Karena merasa gengsi. Rumasane bener dhewe. Ya, tapi nek ngoreksi orang lain, kayak ngene iki, kok ngene iki, mudah untuk komentar, gitu. Padahal yang paling baik adalah bagaimana kita introspeksi diri sendiri. Ndak usah mengoreksi orang lain, ya kan? Tidak perlu, nggak ada hubungannya dengan kita. Nek jenengan mirsani ngertos enten napa menika keburukan dari sifat-sifatnya yang jenengan nggak suka, ya kalau berani dinasihati, tidak hanya dibicarakan di belakang. Tabayun dipun dakwai, itu bagus lebih daripada ya napa menika malah dibicarakan teng wingkingipun. Rasulullah SAW ugi bersabda, kullul muslimi alal muslimi haramun irduhu wa maluhu. Setiap muslim itu haram mengganggu kehormatan dan harta bendanya bagi muslim lainnya. Niki petunjuk saking Rasulullah. Dados orang Islam menika, tiang muslim menika haram hukumipun mengganggu saudara muslim yang lain, baik itu harta bendanya maupun kehormatannya. Kehormatanipun cara mengganggu apa? Dengan digibah tadi. Itu termasuk bagian dari mengganggu kehormatan saudara muslim kita yang lain. Aibnya disebar kemana-mana. Ya. Padahal mestinya itu sudah cukup, ya mestinya harus kita tutup aibnya, ya, malah dipun sebarluasaken. Nah, ini juga bagian dari napa menika sesuatu ingkang tebih saking akhlak-akhlak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mesti ini pun tiyang ingkang muslim nek mirsani enten aib sederek muslim senesipun niku dipun jaga rapat-rapat, ampun malah dipun sebar luasaken, gitu. Enggak ada faedahnya, justru akan menjadikan saudara muslim kita itu ya semakin sakit hati, mungkin akan semakin jauh dari kita karena apa? Kita sebarkan aibnya. Padahal man satara musliman satarahullahu yaumal qiyamah. Barang siapa yang menutupi aib saudara muslim yang lain, Allah akan menutupi aibnya besok pada hari kiamat. Awake dhewe niku sedaya nggadahi aib. Nek mengke dibuka di hadapan Allah, kilo dosamu sanadan tanggamu rada ngerti, sanadan bojomu ya ora ngerti, sanadan kancamu wong tuamu rada ngerti. Ning iki lho iki aib, nggih. Nek dibuka di hadapan manusia, maka kita akan merasa malu yang luar biasa. Nah, nek kula sami menika sampun nutupi aib sederek kula sami teng alam donya, teng akhirat aib-aib yang tidak diketahui orang lain Allah badhe tutupi. Yeah. Jenengan mirsani ngakoni ya Allah, kula nggih nindakake mekaten ya Allah, kula nggih nate nindakaken mekaten. Yeah. Tapi gandeng kula sami menika mboten suka mengumbar aib saudara muslim yang lain, dipun tutupi dening Allah aib jenengan.
orang lain tidak mengetahui aib kita. Dipun jaga dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila nggih dawuhipun Rasulullah menika dipun gatosaken saestu nek dados muslim sing bener mboten namung sekedar muslim KTP niku akhlakipun dipun sesuaikan kalih akhlak Islam. Mboten suka ghibah, mboten suka napa menika menyebarluaskan aib saudaranya. Atau mendolimi saudara muslim yang lain, hartanya diambil, jangan ya, itu tidak sesuai dengan akhlak Islam. Rasulullah SAW ugi bersabda, inna dima'akum wa a'radakum haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha ala halla balagtu ya. Sesungguhnya darah dan kehormatan kalian itu haram atas kalian ya. Seperti keharaman pada hari kalian ini, pada bulan kalian ini, di negara kalian ini ya. Bukankah telah aku sampaikan kepada kalian ya, ini pada waktu peristiwa haji wada gitu. Peristiwa haji wada ya, di bulan Dzulhijjah termasuk yaitu Ashharul Hurum ya, termasuk ya, bulan-bulan haram ya. Ini beliau bersabda dengan seperti itu bahwasanya harta napa menika darah kalian dan kehormatan kalian itu haram ya, haram untuk ditumpahkan, haram untuk diambil dan seterusnya. Intinya pun dipun haramakan, tidak boleh kita ganggu sedikit pun itu kehormatan saudara muslim kita ataupun darah muslim kita, saudara muslim kita, nggak boleh kita tumpahkan gitu. Itulah Islam itu melindungi Pak, melindungi darah, harta dan juga kehormatan sekaligus gitu. Niku ajaran Islam. Mboten kenging kemudian kok asal-asalan ya membunuh orang yang tanpa alasan yang dibenarkan. Mu goro-goro sepele pateni gitu. Goro-goro kalau mau napa mriku berita niku masyaallah mu goro-goro dendam tonggone senengane nyetel tip banter-banter. Ya nyetel musik banter-banter, Pak. Nah, rumoso keganggu ning ora kok langsung napa nekani niku mboten. Singgo dendam, singgo pembalasan nggih menika putrinipun jek cilik 5 tahun diperkosa bariku terus dipateni. Jasadnya digua nang kebonan. Dia melarikan diri nggih akhirnya ketemu gitu. Ternyata dipun selidiki ya kalih penyidik nggih ngakune nggih niku wau dendam karo sakit hati karo tonggone. Ya niku tonggone dhewe Pak. Gitu. Tapi dengan teganya dia kemudian melakukan perbuatannya sangat keji seperti itu. Anak 5 tahun dia perkosa, kemudian dia bunuh dengan cara dicekik. Masya Allah, ini sungguh sadis luar biasa. Jasadnya kemudian dibuang ya, di pinggiran hutan ya, sampai kemudian juga dimakan binatang buas ya. Sebagian kakinya ada yang sudah, dagingnya sudah pada terkelupas, tinggal tulangnya. Ini berarti yang dipangan kewan, kemungkinan besar dimakan hewan-hewan buas yang ada di situ. Masya Allah. Goro-goro ini pun masalah sepele itu Pak. Nek masalah nyetel banter-banter ya nek ra seneng coba tekoni apik-apik gitu. Tabayun dipun napa menika sampaikanlah unek-uneknya itu. Mas nek nyetel tip mbok ya aja banter-banter. Aku nek keganggu. Ya rungokno dhewe, ya bener tipmu ki ya apik gitu. Ning aja bianter-bianter mbrebeki tanggiyane. Niku nek disampaikan saya yakin saged nampi. Bukan dengan cara yang seperti itu tadi. Mau goro-goro sepele pateni, goro-goro sepele pateni. Ini kan sering sekali Pak. Mudah sekali menumpahkan darah orang lain. Lah Islam itu menjaga ya. Jangan sampai antar sama muslim apalagi niku saling membunuh, saling menumpahkan darah, saling mengambil hartanya dengan cara yang tidak benar gitu. Dengan merampok, dengan merampas, jambret dan seterusnya ya. Ini kadang-kadang kan yang mboten dipun bimbing kalian agami Pak, itu terjadi seperti itu. Orang gampang sekali melakukan pencurian, penodongan, penjambretan, pencopetan, pengerampokan, napa meleh, pengkorupsian itu ya, terjadi seperti itu. Apa tidak dibimbing dengan ilmu agama ya.
bocah-bocah lebih belasan tahun sangune nek bengi-bengi pun celurit gitu. Nek wong lewat dibegal gitu. Niku sing geng teng Jogja meresahkan niku geng napa niku jenenge? Klitih. Wah, itu klitih itu kan sering meresahkan. Niku kadang-kadang niku ora enek masalah napa-napa, Pak. Memang kebanggaan dia kalau bisa membaca orang lain. Ini kan sakit, Pak, ini. Sakit mental itu. Kasus beberapa tahun yang lalu ya. Yang anak SMA ngekos, anaknya anggota dewan Purworejo. Baru mau nyari makan sahur. Gitu, boncengan wong loro. Tiba-tiba dari arah belakang ya, ada kendaraan yang ya boncengan juga, tiba-tiba langsung disabet pakai celurit. Enggak ngerti alasannya apa, Pak. Orang mudeng masalah ya apa ngerti itu langsung dibacok nih. Meninggal dunia, mati. Ya. Dan itu sering terjadi kasus seperti itu. Ya. Kadang-kadang enggak nalar. Kok bisa melakukan seperti itu gitu nih. Ya. Tanpa alasan yang dibenarkan, ya. Mung bangga lho sama mateni wong itu bangga. Ini satu penyakit, Pak. Ya, penyakit itu. Padahal dalam Islam itu sangat dijaga sekali ya. Orang membunuh muslim, seorang muslim dengan sengaja tanpa alasan yang dibenarkan itu diumpamakan seperti membunuh seluruh manusia. Satu orang muslim dibunuh dengan cara zalim sama dengan membunuh seluruh manusia ya. Nah ini berapa orang yang dia bunuh gitu. Ini Masya Allah. Kemudian Ali bin Hasan beliau berkata, jauhilah ghibah karena ia adalah lauk anjing-anjing manusia ya. Maka dijauhi agar kita tidak suka menggibah. Jadi makna ghibah ialah Anda membicarakan saudara Anda yang tidak ada di tempat dengan sesuatu yang ia benci jika ia tahu. Niku nek walaupun itu fakta, nek jenengan bicarakan itu nggak suka dia itu kalau dibicarakan itulah ghibah ya. Baik itu berkenaan dengan kekurangan pada tubuhnya, nasabnya, akhlaknya maupun pakaiannya ya. Kae lho wong kok ora tau salin klambine mung kae-kae wis ora tau salin. Kejane klambine piro to kae. Nah, pakaian jadikan masalah gitu. Kemudian cacat kekurangan tubuhnya ya jadi masalah, jadikan bahan gunjingan. Ini juga tidak perlu karena itu makhluk ciptaan Allah, walaupun dia terlahir dalam kondisi cacat ya itu memang takdir Allah Subhanahu wa taala, bukan hak kita untuk kemudian menjelek-jelekkan, menyebarkan aibnya ya. Sejelek-jelek ghibah ialah ghibahnya orang-orang yang berpura-pura zuhud, yang suka pamer. Misalnya ada seorang yang menyebut-nyebutnya, lalu mereka berkata, segala puji hanya bagi Allah yang tidak menguji kita untuk menemui para penguasa dan bekerja keras untuk mencari harta dunia ya. Atau mereka berucap, aku berlindung kepada Allah dari sedikitnya rasa malu ya. Atau berucap, kami mohon keselamatan kepada Allah ya. Mereka menghimpun celah pada yang disebutkannya dan pujian pada dirinya sendiri ya, ini adalah merupakan hal yang sangat dibenci ya. Dia mencela orang lain, aibnya orang lain dipencela, tapi kemudian dia dengan seolah-olah itu ada satu perlindungan ya. Dia berdoa ya, tapi niatnya untuk membanggakan dirinya sendiri ya. Alhamdulillah yang telah menyelamatkan saya dari ghibah dan seterusnya ya. Nah itu bagian dari ghibah yang sangat-sangat tercela karena di dalamnya ada unsur dia pengen mendapatkan pujian dari ucapannya itu ya. Ada kalanya di antara mereka berkata saat menyebutkan seorang orang miskin itu ditimpa bahaya besar ya. Semoga Allah menerima taubat kami dan taubatnya. Orang tersebut memperlihatkan doa dan menyembunyikan tujuannya. Ketone ndongake ini aslinya tujuan yang tersembunyi ya. Intinya adalah ingin menjatuhkan orang miskin itu ya. Orang miskin itu ditimpa bahaya besar ya. Jadi dia kelihatannya seperti mendoakan ya, mendoakan menerima supaya dia menerima tobat kita dan kami dan tobatnya ya. Jadi seolah-olah dia itu orang miskin tadi itu memang punya dosa besar ya, kemudian bahaya, dalam kondisi bahaya ya. Kemudian
dia dengan menampakkan mendoakan kelihatannya kan baik, tapi tujuannya adalah untuk menjatuhkan orang miskin tadi itu. Itulah ghibah yang paling dibenci. Ketahuilah orang yang mendengarkan ghibah sama dengan pelakunya. Niki, Bu nggih. Nek jenengan nggih mirdangetaken enten sing ghibah melu-melu nimbrung teng mriku ngrungokne melu nguping, niku berarti nggih padha mawon nggih. Ia tidak bisa lepas dari dosa ghibah kecuali jika ia mengingkari dengan lisannya. Apabila ia takut, ia bisa mengingkari dengan hatinya. Hatinya harus nolak. Nek hatine mboten nolak, padahal niku selemah-lemah iman, malah ikut menikmati ghibahnya saudaranya walaupun nggak melu komentar, ning ngrungokke asik, ngrungokne kuping-kuping gitu. Niku nggih tetep pikantuk dosa ghibah karena menikmati. Tapi nek jenengan saged mengingkari dengan lisan ojo ngelek-elek koncone, wis ngomong sing liyane lah, ojo ngelek-elek koncone, itu ghibah. Nek wantun ngoten niku sae. Nek ora iso, ora wani tenan, minimal atine iki ora seneng. Nek enek wong ghibah koncone, tanggane, atine mboten seneng. Nek iso pamitan ninggalke langsung sae. Nek ora wani, nek dikira piye-piye wong lagi rewangan kok, masa arek rewangan masa arek ditinggal mulih. Pas lagi rewang, rak yo gelem ra gelem teng mriku. Ning minimal atine nolak. Minimal niku. Ngoten Bu nggih. Ya. Ibu-ibu yang pengajian, bahwa yang pesampun pengajian kudunipun maringi pelopor ya, gerakan anti ghibah ya. Meminimalisir lah, minimalisir. Nek enten sing ghibah minimal hati kita menolak ya. Jika ia mampu mencegah atau mengalihkan pada pembicaraan yang lain, maka wajib dia lakukan. Itu termasuk ingkarul mungkar, mengingkari kemungkaran. Kan enten 3 tahapan ingkarul mungkar. Man ra'a minkum mungkaran fal yughayyiru biyadi, fa illam yastati fa bilisanihi, fa illam yastati fa biqalbihi, wa dzalika at'aful iman. Nek barang siapa yang melihat kemungkaran, man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu biyadihi, maka hendaknya dia ubah dengan kekuasaannya, dengan tangannya. Nanti kekuasaan pakai kekuasaan. Nek mboten saged dengan kekuasaan atau kekuatanipun, fa bilisanihi, maka dengan nasihat-nasihat, dengan lesannya. Nek mboten saged diingkari dengan hati, wa dzalika at'aful iman, dan itulah selemah-lemah iman. Bar niku wis ora enek iman melih. Dados nek menikmati di situ dudu-dudu ikut menikmati walaupun tidak ikut komentar, ning melu nimbrung rungokke menikmati acara ghibah niku wau nggih tetep pikantuk dosa. Berarti tidak ada pengingkaran dalam hatinya, minimal mengingkari. Apabila mengatakan rumian yang sakit kula aturaken, insyaallah pertemuan salajengipun mungkin dipun bahas hal-hal yang mendorong orang itu untuk ghibah. Ya, sing dadosaken wong ki kok ghibah niku napa to? Penyebabe napa kok do ghibah? Nah, itu mungkin insyaallah pertemuan selanjutnya kita akan bahas bersama insyaallah. Nah, mungkin pun mlebet Ramadan tinggal. Pun Ramadan. Nah, mungkin kula manut kalih napa panitia ya, napa Ramadan libur sik napa pripun kula manut mawon nggih panitia napa pripun. Apabila mengatakan rimen kirang luwih nyuwun pangapunten apabila kathah kletak-kletak ingkang kula matur menika saking kula pribadi enten resipun saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo sekedhik niku dipun amalaken. Ilmu ingkang sampun dipun dapataken nggih niku saged-sagede dipun fahami lajeng dipun amalaken nggih. Nek niki wau tentang ghibah nggih kok ngamalke terus ngamalke ghibahe mboten. Ngamalke ora ghibah maksudnya ngoten. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi Allah paring napa menika istiqomah dhumateng kula sami. Mugi-mugi kita sami dipun panggihaken kalian wulan Ramadan tahun menika sehingga mugi-mugi pikantuk keberkahan saking wulan Ramadan samangke. Amin Allahumma amin. Monggo kita akhiri kajian yang dalam menika kanthi doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.